Deber mabo BJP ai motha phai tongo honi borok no talang bla a borok ano kol khai sung hori tongo da Bishu nung baro motha wa hapai na hambla hai ngi sung phai honi ano kobang ma borok kok sai tongo da nung jodi no BJP भारत माता की जय भारत माता की जय भारत माता की जय media no cari kam ini main uddesho ka Miya Chini Bishramganj Syndicate ni loklawo Kishu borok BJP ya kerei motha thangmani abun teinai sengkini borok masuk laika main uddesho ka Miya sengkhakan agini kesam Chini BSC chairman Chini Rajiv Deborma bo Miya Kishu borok no talangai bo Tipra motha joining khaika ara chungnuka borok prai 400 কাছাকাছি ফ্যামিলি তাই 1702 ভোটার তালাংনি থাঙ্গো মানে borok Miya जों को नुखा मिडियाओ बिसkai aro asuk borok kaya borok huda 15 ki 20 family rok se kawana karon जों नुखा teso jisnu sar no phelongpuro total जों Tipra sani ngai 1200 booth se manya bahai ke bo aro 1702 Butar no talang thang hnim sa chung to oro kobang ma BJP Tipra sa to sotongko abo no bade se to bahai ke abo chengra saiman abo ke belai no chung chajagya karon chung BJP ni borok kedungma salni sekang bono yakarka karon bo agi block chairman tongfru kobang ma borok bai walayo bulai nei chung bono block chairman nori seri rika ke tini nori rubani yagulo bo Miya bahai gujok khaine okok sawo an bagai chung tini mas sakha beske aro kuno 400 ni above family thangya oda 20-25 family omone upor thangya tabo Rajiv thang tini bodol amno besok talang kana Rajiv thang tani aro nu kabin 20 ki 25 family se kawana ke bo aro baike 1702 জন ভোটার hen saiman ba আর কোন 1702 জন ভোটার কই abo bebagno CPM ni dalar rok mangse karon borok Jepru bo block chairman pokha apun chim bo party bai kerenglia bo party bai hasal ngi tongkha bini buma thangnai je panchayat election ungo apur bai bo buman bagi feel khaya bo buma no se joli jagi tongo ba apur bo motha wono himi tongo bo an bagai chung bono chajaglia te bono chung party nori rika tei chung bono chin logi bo tinan nanglia bahai borok chalak sawinai borok no gujok samane abo chungdalai na chawlaja o sistema baje Janajati dol bani dol kunik dol saglaja kunik kaise tok saman amno tin detam saman nadi nu khungo jotono buma kaisa nu bosangke kisa misa kok bangmano abo jotono ngo angbo kamchli bainona kamchli damni ro kekene ke kom damni ro abo kisa misa ngi mano heken nu khungo rago nu khungo joto borok jamira to bini abo ke bini nukungon bawan suku edi ta buma ke bole BJP khai tongo nungke bole motha haboi tongo abo kono ngo haida for ni situation te kaise kom nakate BJP rok se tatal joining nai to komonti biso akebo saka amno le tam sala acha Miya borok je joining je khlailai pro tangi Bishu Deborman bu khuna rangkha Bishu